Bore da. Bore da hyfryd eich gweld chi gyd. Croeso i chi i'n gwasanaeth ni bore yma. Braf iawn gweld chi gyd yma. Croeso i chi sy'n ymuno fy ni adra ar y we hefyd. Chydig bach o gyhoeddiadau reit ar y cychwyn. Mae gennym ni'n astudiaeth heno yn llythyr cyntaf Pedr, y 5 bennod yma am yn y stafell trwodd am 6 ag ar Zoom. Cyfarfod gweddi nos Ferchar yn hyd Dafydd a Gwenan, a wedyn mae'r clybia rhaid amser ag arfer nos Wener. A wedyn bore dy Suil nesaf mi fydd yr ysgol Suil, rhyw fath ag arfer, rhaid un amser. A wedyn y gwasanaeth yma mae handi 10 ag Arwel Jones o Gaersalem, Cynarfon, sydd yn pregethu. Un peth arall i ddeud cyn i mi anghofio, mi fydd na barti penblwydd yma yn y ganolfan rhywbryd yn ystod y pnawn. Felly mae'n amser i panad, ond os wnaeth na griw aros ar ôl i drio clirio y stafell a gwneud siŵr bod ni o yma yn gymharol brydlon, mi fyswn ni ddiolchgar iawn. Nid bod fi'n gwthio chi o yma, ond fydd angen y stafell yma pnawn yma ar gyfer parti penblwydd. Heddiw, da ni'n mynd i fod yn edrych ar y Beibl, a da ni'n mynd i fod yn gofyn cwestiwn ynglyn â pwy ydy Duw? Sut fath o un ydy'r Duw yr ydyn ni'n ei addoli? Da ni'n mynd i fod yn canu emyna a chaneuon sydd yn datgan, yn deud rhywbeth arbennig ynglyn â pwy ydy'r arglwydd yr ydyn ni yn clywed amdano fo yn y Beibl ac yn dod i'w addoli. Dwch ni gychwyn yn darllen rhai adnodau o Eseia 40. Ac mae y geiriau yma o Eseia 40 yn gofyn cwestiwn ac yna'n rhoi datganiad, yn deud rhywbeth mawr wrthyn ni ynglyn â pwy ydy Duw. A mae'r geiriau yma o Eseia 40 yn mynd i fod yn gefndir i'r emyn cyntaf y byddwn ni'n ei ganu. Felly, dwch ni ddarllen adnod 12 a wedyn adnod 28 a 29. Pwy a fesurodd y dyfroedd yng nghleder ei law, a gosod terfyn y nefoedd a'r ychwant. Oni wyddost, oni chlywais, Duw tragwyddol yw'r arglwydd a greodd gyrrau'r ddeiar. Ni ddiffygia ac ni flina, ac mae ei ddeall yn anchwiliadwy. Y mae'n rhoi nerth i'r diffygiol ac yn ychwanegu cryfder i'r dyrym. Pwy sy'n yna fel Duw sydd yn gwybod lle mae y moroedd i gyd? Sydd yn gallu mesur y nefoedd? Pwy sy'n yna sydd fel y Duw tragwyddol, yr un sydd wedi creu y cyfan da ni'n ei weld a pethau anweledig, yr un sydd ddim yn diffygio nac yn blino. Da ni'n mynd i fod yn meddwl ynglyn â hynny yn ystod y gwasanaeth, ac yn naturiol da ni'n gweddio y bydd yr arglwydd yn helpu ni i roi yn hynny'n yn llwyr i'r Duw rhyfeddol yma. Felly, cyn i ni ganu, dwch ni weddio efo'n gilydd. O arglwydd, sanctaidd a holl alluog. Da ni'n dod at y gilydd bore yma yn gofyn am dy help di. Dy help di i feddwl, i ildio i ti, wrth i ni foli, wrth i ni ganu, wrth i ni wrando. O ysbryd glân, da ni'n gofyn ar i ti ddelio â ni. Yn helpu ni, arglwydd, wrth i ni glywed, dair di wrth i ni ganu clod, helpu ni i sicrhau bod chdi yn gweithio ar yn calonna ni, yn siapio'n meddylia ni. Arglwydd, da ni isio gallu rhyfeddu at Iesu Grist. Da ni isio mynd o yma wedi gweld o'r newydd mae ti ydy'r unig un da ni isio ymddiried yn efo. Ti ydy'r unig un sydd yn dod â gwir fodlonrwydd i ni yn yn pechod, yn yn dryswch, yn yn ofna. Felly, gwranda, yn gweddi ni yn nefoedd, arglwydd, da ni'n gofyn y byddi di yn bendithio, yn arwain ac yn wir hefo pawb, hyd yn oed y rhai sydd ddim yma neu sy'n addoli mewn llefydd eraill. Gnad o waith felly, os gweli di fod yn dda, clod i enw ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Felly, da ni am ganu 2 gemgen a'i gilydd, ond mae'r un gyntaf yn cochwyn hefo un o'r cwestiynau yna oedden ni wedi glywed o Eseia 40. Pwy all ddal y moroedd yn ei law? Pwy all gyfri pob un gronyn baw? Daw brenhinoedd, crynant ger ei fron, creadigaeth Duw yn dathlu'n llon,
Hwn yw ein Duw, ar ei orsedd fri, deuwch ac addolwn. Hwn yw'r ior, brenin yr holl fyd, deuwch ac addolwn. Mae ti ydy'r brenin, nad oes na neb na dim yn cymharu ti, a bod ni yn Iesu Grist yn gweld mawredd dy gariad di. Dy fod ti wedi cymryd yn cur, wedi cymryd yn pechod ni arna ti dy hun. Dy fod ti wedi concro'r bedd i roi gobaith, i roi llawenydd i ni. Trwy ddysbryd, da ni'n gofyn y byddwn ni'n profi y bodlonrwydd, yr heddwch, hyd yn oed y llawenydd yn dy gwmni di, fod yn nerth ac yn gysur ac yn obaith i ni bob dydd. Parhau i arwain yn mawl ni rwan. Amen.
Wel, da ni am droi at yn darlleniad. Da ni'n mynd yn ôl at lyfr y proffwyd Habacuc. A da ni'n mynd i ddarllen diwedd yr benod gyntaf ac ymlaen i adnod gyntaf penod 2. Felly dwch ni wrando ar air Duw hefo'n gilydd. Da ni yn ôl rwan at Habacuc yn cwyno wrth Dduw. Oni dwy ti erioed o arglwydd fy niw sanctaidd na fyddi farw. O arglwydd, ti ei penododd i farn, o graig, ti ei dewisodd i ddwyn cerydd. Ti sydd â thlygaid yn rhy bur i edrych ar y ddrwg, ac na elli oddef camwri. Pam y goddefi bobl dwyllodrus? A bod yn ddistaw pan fydd y drygionus yn traflyncu un mwy cyfiawn nag ef ei hun. Pam y gwneud bobl fel pysgod y môr, fel ymlusgiaid heb neb i'w rheoli? Coda hwy i fyny a bach, bob un ohonynt a'i dal mewn rhwydau, a'i casglu a llys grwydau. Yna mae'n llawenhau ac yn gorfoleddu, yn cyflwyno aberth i'w rhwydau, ac yn arogl-darthu i'r llys grwydau. A mae trwyddynt hwy y caiff fyw'n fras a bwyta'n foethus. A Duw felly i wagio'r rhwydau'n ddiddiwedd, a lladd cenhedloedd yn ddidostur? Safaf ar fy nisgwylfa a chymryd fy safle ar y tŵr. Syllaf i weld beth a ddywed wrthyf, a beth fydd ei ateb i'm cwyn. Amen. Wel, mi edrychwn ni yn nes ymlaen ar yr adnodau yna, ond fysa'r plant yn hoffi dod ymlaen i mi gael sgwrs bach sydyn efo chi. Diolch yn fawr. Iawn. Fyswn i'n hoffi tasa chi yn helpu fi i chwarae gêm bach bore yma. Ac enw'r gêm yma ydy nid ble mae Daniel, ond pwy sy'n nabod Daniel. Oce? Wan ta. Fel hyn mae'r gêm yn mynd i fynd. Nawn ni gael na fo. Pwy sy'n nabod Daniel? A dwi'n mynd i ddangos llun wrthoch chi. A wedyn, dwi eisiau chi ddeud, ydych chi'n nabod hwnna sydd i fyny ar y sgrin? Anna? Harry Potter, ia. Neu... Aran? Ti'n gwybod beth di enw'r actor? Cychwyn fydde? Daniel? Ia. Felly, Daniel Radcliffe ydi enw yr actor nath actio yn y ffilmiau Harry Potter. Dwi'n mynd i ofyn cwestiynau chi am Harry Potter, achos dwi'n gwybod dim byd am Harry Potter. Dwi'n mynd i fod yn gofyn cwestiynau i weld pa mor dda ydych chi yn nabod Daniel Radcliffe. A wedyn, pa mor dda ydych chi'n nabod Daniel Capel y Ffynon. Oce? Iawn? Wan, Daniel, ti'n gorfod helpu fi wan. Ti'n mynd cael rhoi atebion i bawb arall, iawn? Tan y dwi'n gofyn i chdi ar y diwedd. Oce. Ydych chi'n barod ar gyfer y gêm? Pwy sy'n nabod Daniel? Ydych? Oce. Wel, dyma ni. Cwestiwn cynta. Faint ydy oed Daniel? Nawn ni gychwyn hefo Daniel sydd ei lun o fyny ar y sgrin. Faint di oed o, ydych chi'n meddwl? Faint di oed o? Pa mor hen ydi o? Yn i 40, ddim cweit eto. Lawr o 40, Daniel? Fyny o 20, Aran? O 30. 34. 34. Reit. Wan, ti'n gorfod eistedd wan, iawn? Faint ydi oed Daniel ni? 7. Rwy'n yn anghytuno? Faint i oed i? Gwych. Da iawn. Felly, ar hyn y bryd, ydych chi'n nabod Daniel yn well na ydych chi'n nabod Daniel. Iawn. O. Lle mae Daniel yn byw?
Na ni gychwyn hefo Daniel yma i ddechrau. Llaw i fyny, Elain. Da. Wyt ti'n byw mewn dau le? Dau. Oce, iawn, dwi'n intrigued dwi'n. Da iawn. Wel, mae hynny yn wir. Gwych, ardderchog. Da chi'n gwybod lle mae Daniel ar y sgrin yn byw? Mae o'n byw mewn dau le hefyd. Na. Go on ta. Mae o'n byw yn Mhrydain, mae'n byw yn Llundain, a mae o'n byw yn Efrog Newydd, mae'n debyg. Nawn ni wneud y cwestiwn ola wan, iawn? Ar hyn o bryd, da chi'n nabod Daniel ni lot gwell na da chi'n nabod Daniel ar y sgrin. Hoff fwyd. Iawn? So rwy'n gwybod beth i hoff fwyd Daniel ar y sgrin? Da chi eisiau mentro? Lleici, beth ti'n meddwl di hoff fwyd? Pizza? Na. Gynan? Na. Llia? Na. Na i ddeitha chi. Nes i weld erthigol yn deud Daniel Radcliffe is a fussy eater. I hoff fwyd o a'r unig beth oedd o'n fita ar y pryd oedd tatws, cig, bara a caws. Rhyfedd, e? Useless, ie. Wan ta, da chi'n gwybod beth sy'n dod wan? Be ydi hoff fwyd Daniel ni? Be di dweud? Reit. Anna, wyt ti'n hyderus? Pizza. Os ydych chi'n arall eisiau trio rhywbeth? Cynan? Cynan? Be? Hoff un Daniel yna, ti'n meddwl? Oce, ti eisiau dweud? Be di'n hoff fwyd di? Pizza a burger. Wel, dwi'n meddwl bod nhw'n heiddi clap am gael y atebion yna i gyd yn gywir. Da iawn chi. Wan, oedd y gêm yna'n profi rhywbeth i ni doedd. Nath o brofi ni, bod na reina chi di gwybod pwy oedd hwnna o ran i weld pan nath chi weld o'r sgrin, chi'n wir yn ei nabod o. Chi'n mynd gwybod i'n byd amdano fo. Lle oeddech chi'n gwybod llwyth o bethau am Daniel ni? Pam? Be di'r gwahaniaeth? Cynan? Ydych chi'n nabod Daniel? Sut ydych chi'n gwybod be mae o'n licio fel bwyd? Anna? Ti di bod hefo fo, ti'n gwybod achos ti di gweld o'n mwynhau bwyd. Wel, da ni'n mynd i fod yn edrych ar ran o'r Beibl bore yma, lle mae Habacuc y proffwyd yn deud dyma pwy ydi Duw, dwi'n gwybod pwy ydi Duw. Ac i ni fel Cristnogion, da ni'n dod i nabod Duw trwy gredu'n Iesu Grist. Da ni'n dod yn ffrindiau, da ni'n dod i berthynas hefo Duw yn Iesu Grist. A wedyn mae'n bywyd ni fel Cristnogion yn fywyd o ddod i nabod Iesu Grist a Duw yn well ac yn well bob dydd. Da ni byth yn stopio dod i nabod Duw a Iesu Grist. A mae'r Beibl yn ail lythyr Pedr yn deud fel hyn. Yn lle hynny, dwi am i chi brofi mwy a mwy o ffafr a heilioni ein harglwydd a'n hachubwr Iesu Grist. Cynyddwch mewn gras ac mewn gwybodaeth o'n harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist a dod i'w nabod yn well. Mae o'n heiddi cael ei foli yn awr ac ar y diwrnod pan fydd tragwyddoldeb yn gwawrio. Amen. Felly wrth i ni ddod i capa, wrth i ni ddarllen y Beibl, wrth i ni weddio, wrth i ni ganu, clod i Dduw, da ni yn dod i adnabod o yn well ac yn well. A da ni'n gofyn am ei help o i dreulio mwy amser efo fo, fel oedd Anna wedi gweld Daniel wrth i fodd yn bita pizzas. Da ni eisiau dod i nabod Duw yn well, mwyn gwybod be mae o'n hoffi, mwyn i ni gael dod yn debycach iddo fo. Gwych. Diolch yn fawr i chi am helpu fi bore yma. Gewch chi mynd yn ôl i'ch seti, a wedyn gewch chi mynd allan i'r ysgol Suil yn ystod yr emyn nesaf, ie? A da ni am ganu yr emyn rwan, hen emyn Gymraeg, lle mae Pantycelyn yn moli Duw, ond hefyd yn deud dyma dwi isio wneud.
dwi isio caru Duw yn fwy ac yn fwy. Anweledig rwy'n dygaru, rhyfedd ydyw nerth dy ras. Tynnu fennau di mor hyfryd o'i bleserau pennau mas. Gwneithost fwy mewn 1 munudyn na gawneithai'r byd o'r bron, ennill i ti steddfa dawel yn y galon garreg hon. Felly mae hi'n gan o foliant yn rhyfeddu at pwy ydy Duw a be mae di wneud. Ond hefyd yn deud, dwi isio caru Duw yn fwy. Dwi isio ein halon ni orlifo hefo diolchgarwch a chariad i Dduw. Felly dewch i ni godi i ganu hefo'n gilydd. Mae Ffion am ddod ymlaen i weddio i ni wan. O arglwydd da. Da ni'n diolch i ti am gael bod yma bore yma o dad. Da ni'n diolch i ti am gael dod efo'n gilydd o dy flaen di arglwydd, cael amser i ffwrdd o bethau'r byd o arglwydd, i ganolbwyntio ar dy air di, i glywed dy lais di o arglwydd, ac i ddysgu a dod i dy nabod di'n well. Arglwydd, da ni'n gofyn am gymorth heddiw o dad i daddoli di yn gywir o arglwydd. Ni'n darllen geiriau sydd yn dweud yn bod ni'n dygaru di o dad, a da ni'n gofyn am fyddeiant yn bod ni yn ffeindio fo mor anodd i dygaru di yn gywir o arglwydd, a dygaru di gymaint ag yr wyt ti'n heiddi. Da ni'n gofyn y byddu di yn helpu ni heddiw wrth i ni edrych ar pwy wyt ti a pwy wyt ti a'r dy gariad rhyfeddol di tuag ato ni, ac y byddwn ni felly yn adnabod di'n well
yn dy garu di'n fwy o arglwydd, ac y byddi di yn llenwi'n bryd ni efo dy bethau di a dy eiriau di o arglwydd. Diolch i ti am yr cyfle rhydd i ddod yma bore yma arglwydd. Diolch fod ni'n cael cyfle i daddoli di yn agored o dad. Dyn ni'n diolch i ti fod ni'n cael dod o dan dy air di. Dyn ni'n diolch am Rhodri arglwydd a'i baratoio. Dyn ni'n diolch fod ti yn siarad trwyddo fo a byddwn ni'n clywed ti yn siarad efo'n colonna ni bore yma arglwydd. Dyn ni'n gofyn dy fendith di ar y plant yn yr ysgol Suil yn yr un modd o dad, y byddi di'n defnyddio yr athrawon yna o'r glwydd i siarad trwyddyn nhw, i gyffwrdd calonnau'r plant o dad, a bydden nhw'n clywed dy eiriau di, dod i dydnabod di'n well, i dyfoli a rhyfeddu arna ti o dad. Diolch i ti rwan am yr amser yma fo'n gilydd. Dyn ni'n gofyn dy fendith arna ni o dad, gybyddwn ni yn closio ata ti, wrth i ni glywed dair di'n cael ei esbonio rwan. Gofyn hyn yn enw Iesu Grist yn unig. Amen. Diolch yn iawn, Ffion. Mae'r cwestiynau mae pobl yn ei ofyn i ni yn dibynnu ar y berthynas rhwngthon ni a nhw yn dydi. Os ydych chi yn bobl sy'n torri'ch gwallt mewn siopa ac yn mynd i siop torri gwallt ac yn cael torri'ch gwallt gan rwy'n ydych chi ddim yn ei nabod, ydych chi'n gwybod y teip o gwestiynau maen nhw'n mynd i ofyn i chi. Neu cwestiynau dwi'n gael ydy, day off heddiw? A mae'n anodd achos ydych chi'n meddwl, wel, na. Ond dwi'n gorfod ffitio fo mewn rhywbryd. Neu ydych chi'n mynd ar wyliau? Be ti'n neud fel gwaith? Maen nhw'n gwestiynau sydd yn cael ei gofyn gan rwy'n sydd ddim yn gwybod dim byd amdano chi, ac felly yn cychwyn o scratch. Ond os oes gennych chi berthynas dda hefo rhywun, os ydych chi'n nabod rhywun yn dda, mae natur y cwestiynau mae y bobl hynny'n mynd i ofyn i chi'n hollol wahanol. Sut oedd y cyfarfod na ddech chi'n poeni amdano fo os dwytha? Ath o'n iawn? Sut mae dy gefn di? Ti di gwella? Sut mae pethau? Pam oeddech chi ddim yn practice core? Mae natur y cwestiynau yn hollol wahanol. Wyt ti'n iawn? A pan ydyn ni yn edrych ar broffwydoliaeth Habacuc, da ni'n gweld hynny yn amlwg yn y ddeialog rhwng Habacuc a Duw. Os ydych chi'n cofio os dwytha, oedden ni'n cychwyn yn edrych ar Habacuc yn cyflwyno y cwynion yma i'r arglwydd. Pam arglwydd? Pa mor hir wyt ti'n mynd i aros yn gadael i'r anghyfiawnder, y cam drin, y trais yma fod yng nghanol dy bobl di? Ac yna mae Duw yn ymateb i'r cwestiynau i'r gwyn yn dydi. Mae yn ymateb trwy ddeud, dwi'n mynd i weithredu, ond ti'n mynd i licio fo. Deud y gwir, mae'n mynd i godi gwallt y bendi, achos dwi'n mynd i ddod ar Caldeaid, y Babiloniaid, i weinyddu barn ar yr anghyfiawnder a'r pechod yma. Maen nhw'n bobl ofnadwy, maen nhw'n anghyfiawn, maen nhw'n eilyn a folgar, maen nhw'n euog, ond maen nhw'n mynd i fod yn gwneud fy ngwaith i. Heddiw, da ni yn neidio ymlaen at ail gwyn Habacuc. Ac wrth i ni ystyried y ffaith bod Habacuc yn cyflwyno y cwynion neu'r cwestiynau yma i Dduw, mae di cael un go, mae'n mynd am yr ail go. Be da ni'n feddwl? Ydy o'n ddewr? Ydy o'n wirion? Ydy o'n ddigwylydd? Wel, wrth i ni edrych ar be mae o yn ei ddeud yn yr ail gwyn yma, dwi'n mynd i awgrymu wrthych chi bod o ddim yn rhan o'r pethau na. Dydy o ddim yn ddigwylydd, dydy o ddim yn wirion, mae o'n gofyn, mae o'n cyflwyno y cwynion yma ger bron Duw achos mae ni'n nabod o. Mae ni'n nabod o, ac mae hynny yn siapio be mae o'n ei ofyn o Dduw. Mae o'n siapio sut mae o'n prosesu yr hyn sydd yn digwydd o'i gwmpas o. Mi fysa ni'n disgwyl i Habacuc erbyn yr adnodau yma, ar ôl clywed be mae Duw wedi ddeud, a gwybod bod y gelyn y Babiloniaid ar fi'n dod i ddinistrio cenedl Juda, mi fysa chi'n dychmygu i'r darn nesaf fod yn hyd yn oed yn fwy, be ddydyn ni, emosiynol, yn fwy teimladwy, yn fwy desbryd. Na, arglwydd, paid â gwneud hyn,
gwarchod ni, achub ni. Ond pan da ni yn edrych ar be mae Habacuc yn ei ddeud, mae o fymryn yn anisgwyl. Sylwch sut mae'r ail gwyn yn cychwyn adnod 12. Os oes gennych chi Feibl, werth i chi ddilyn hefo fi. Yn hytrach na ymatab yn y ffordd dorcalonus neu uchel i gloch yma, yn adnod 12 mae Habacuc yn deud, oni dwy ti erioed o arglwydd fy niw sanctaidd na fyddi farw. O arglwydd tiau penododd i farn, o graig tiau dewisodd i ddwy'n cerydd. Ti sydd â thlygad yn rhy byr i edrych ar y ddrwg, ac na allu o ddef camwri pam y goddefi bobl dwy llodrus a bod yn ddistaw pan fydd y drygionus yn traflyncu i'n mwy cyfiawn nag ef ei hun. Mae o'n gofyn cwestiwn, ond mae o yn deud lot o bethau pwysig cyn dod at y cwestiwn. Pam? Mae o'n nabod yr arglwydd, a mae adnabyddiaeth o i ddealltwriaeth o pwy ydy Duw wedyn yn lliwio yr hyn mae o yn ei ofyn. Ac wrth i ni feddwl am hynny, y pwynt cyntaf dwi eisiau i ni sylweddoli ydy, pa mor bwysig ydy bod ni yn meddwl sut un ydy Duw. Pa mor bwysig ydy bod ni yn meddwl sut un ydy Duw. Mae o'n adnabod yr arglwydd, a da ni'n gweld hynny yn y ffordd mae o'n cyfeirio at Dduw. Oni dwy ti erioed o arglwydd, a mi welwch chi yn y Beibl bod yr arglwydd mewn llythrennau breision, sydd yn dynodi na'r gair cyfamodol Yahweh mewn Hebraeg ydy o, yr enw cyfamodol, nid enw am ryw dduw generig, ond Duw Israel, Duw Jacob, Duw sydd wedi deud wrth genedl Israel, dwi'n mynd i wneud cyfamod â chi. Fi fydd fy niw, fi fydd eich Duw chi, a chi fydd fy mhobol i. Felly wrth ddefnyddio'r gair yna ma'n deud, y Duw da ni wedi clywed amdano fo yn yr Hen Testament, Duw fy mhobol i. Fy niw, sanctaidd, mae o'n deud fy niw. Mae o'n nodi bod gynno fo berthynas efo'r Duw yma. Mae o yn gwybod am sut mae o'n gweithio ac mae wedi ymroi i wneud i waitho fel proffwyd. Fy niw sanctaidd. Wan, pan ydyn ni'n gofyn cwestiynau ynglyn â sut un ydy Duw, mae'r ansoddair, mae'r disgrifiad sanctaidd i weld trwy gydol y Beibl yn dydy. A mae sy'n golygu bod o'n air pwysig, ond fel pregethwr dwi yn sylweddoli bod o'n air ofnadwy o anodd i'w ddarlunio achos be ydi o? Achos be mae'r gair sanctaidd, pan da ni sôn am fod Duw yn sanctaidd, be mae'n olygu ydy bod Duw mewn categori ar wahân. Bod o ar wahân i bob peth arall. Chybod pan da ni yn siarad efo pobl a maen nhw yn gymeriadau, mi fysa ni'n deud, mae o ar ben ei hun, dydy. Wel, yn llythrennol, dyna be ydy bod Duw yn sanctaidd. Mae o ar ben ei hun. Mae mewn categori cwbl ar wahân, oherwydd ei byrdeb, berffeithrwydd moesol, i gyfiawnder, i allu a'i ogoniant. Mae Duw yn, mae deud special, dydy o'n ddigon cry. Mae Duw yn dduw, a dim ond fo sydd yn dduw. Ella y ffordd orau i ni drio cael yn pen rownd y ffaith bod Duw yn sanctaidd ydy gymharu fo hefo pethau yn yn byd ni. Achos yn yn byd ni, mae yna syrthio, mae yna bechod, mae yna lygredigaeth ym mhob peth yr ydyn ni'n ei weld. Meddyliwch enghraifft, os ydych chi'n peintio'ch tŷ, a ydych chi'n mynd i'r siop, a ydych chi'n prynu paent, ac ar y tin mae yna pure brilliant white. Iawn? Dych chi'n meddwl, hwnna ydy'r peth mwyaf gwyn allai i gael. Dych chi'n prynu fo, dych chi'n peintio wal, beth sy'n mynd i ddigwydd? Wel, yn tu ni, beth sy'n digwydd, ydy mae'r pure brilliant white dros amser yn mynd chydig bach yn frown. Neu, os ydy plant ni'n bod yn ddrwg, yn lliwiau gwahanol. A wedyn, da chi'n gorfod rhoi mwy o pure brilliant white, a disgo rhyw 10 mlynedd arall, a mwy... Diolch yn para na di. Hyd yn oed y peth mwyaf pur a brilliant allwn ni ddisgrifio, mae yna ddiffyg yn efo.
a mae o'n mynd yn llai piwyr a briliant dros amser. Ond i Duw, mae'r arglwydd yn gwbl sanctaidd, yn gwbl byr. A dyna pam yr ydyn ni'n gweld trwy gydol yr Hen Testament, pan mae unrhyw un yn sylweddoli bod Duw yn sanctaidd, da ni'n gallu gweld yn eu hymatab nhw. Lle maen nhw yn cael golwg o'r newydd ar Dduw yn ei sancteiddrwydd, mae pobl yn mynd yn dawel, yn fyd. Maen nhw'n tynnu sgidiau, da chi'n cofio, lle mae Moses yn gweld y weledigaeth rhyfedd yma, y gwrych yna yn ymddangos fel bod o'n llosgi, ond mae o ar dan, ond di o ddim yn llosgi, a mae'r arglwydd yn deud mae hwn yn le sanctaidd tynad y sgidiau. Mae'r creaduriaid, y seraffid a'r angylion sydd yn gweld gogoniant a sancteiddrwydd Duw yn cuddio'i wyneb, achos bod o mor byr. Ac yn Eseia 6, da ni'n cael y disgrifiad yna o'r creaduriaid o gwmpas yr orsedd yn datgan sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd i'w arglwydd y lluoedd, yma'r holl ddeiar yn llawn o'i ogoniant. A mae Habacuc yn gweld, mae'n sylweddoli hynny pan mae o'n gofyn cwestiynau. Chdi ydy'r Duw sanctaidd. Chdi ydy'r un sydd yn graig. Chdi ydy'r un y gallai drystio hyd yn oed rwan pan mae'r gelyn yn mynd i wneud i weitha ymhlith ym mhobl i, dwi'n gwybod pwy wyt ti o arglwydd. Y graig fy arglwydd. A wedyn yn adnod 13, mae o fel tasa fo yn rhoi darlun i ni sy'n helpu ni ymhellach i weld be mae natur sancteiddrwydd Duw yn ei olygu. Ti sydd â phlygaid yn rhy byr i edrych ar y ddrwg, ac na elli oddef camwri sy'n golygu anwiredd neu iniquity yn y Beibl Saesneg neu wrongdoing. Hynny di bod Duw ddim yn gallu hyd yn oed goddef drygioni achos bod o mor byr a sanctaidd. Wan, mae gennym ni gyd yn quirks, does? Sy'n golygu, pan da chi'n edrych ar teledu, mi fydd gennym ni gyd elfennau gwahanol o droi'n gwynebau i ffwrdd. I fi, nadroedd ydi o. Felly, pan mae David Attenborough yn gwneud pa bynnag gyfres gynno fo, dwi'n gwybod, achos dwi wedi gweld digon ohonyn nhw, mi fydd na un o'r rhaglenni yn edrych ar nadroedd. A mae o'n troi'n stumog i. A mae lot o hwyl i genod ti ni, achos mae'n dad, sbio mi sy'n, a dwi'n gwneud y mwf yna. I rei pobl, rhaglenni meddygol ydyn nhw. A da chi methu godda gweld gwaed neu darnaw gyrff yn cael ei agor fyny driniaetha, a da chi'n troi i ffwrdd. Mae Habacuc yn dweud, pan da ni'n meddwl sut un ydy Duw, yr hyn sydd yn i ffieiddio fo, yr hyn di o hyd yn oed y methu edrach arno fo, ydy drygioni a phechod. Wan, ystyriwch hynny. Ystyriwch be mae hynny'n olygu. Be mae hynny'n olygu yn y ffaith fod y Duw yma yn rheoli'r cyfan. Bod y Duw yma yn defnyddio pobl anghyfiawn eilyn addolgar fel y Babiloniaid i wneud i waith. Ni'n gallu dallt wedyn, dyna pam mae Habacuc yn stryglo. Os wyt ti yr un perffaith, glân a sanctaidd yma, yn byw, byth yn marw, yn dragwyddol, os wyt ti'n rheoli pob peth, sut ti'n gallu wneud a caniatáu i hyn ddigwydd? Ydych chi wedi cael cwestiynau tebyg tybed? Cwestiynau sydd ddim yn gofyn pam ydw i'n mynd trwy hyn yn gymaint a arglwydd sut mae hyn i gyd yn gweithio. Achos dwi'n gwybod dyfo ti yn dduw sy'n llawn cariad. Dwi'n gwybod dyfo ti yn dduw sydd yn gofalu dros y bobl. Mae dair di'n deud. Felly be dwi fod i wneud o'r sefyllfa yma? Y dioddefaint dwi'n ei wynebu. Sut ydw i'n prosesu hyn i gyd? Ac fel y dydwyd wsos dwytha, mae Habacuc yn gwneud y prosesu yma i gyd o flaen Duw yn dydy. Diom yn grwgnach a ben ei hun hefo pobl eraill sydd yn dweud, o, da ni'n licio Duw chwaith. Mae o yn broffwyd, mae o'n dod ar cyfan yn agored ger bron yr arglwydd. A da chi'n gallu gweld bod i adnabyddiaeth o pwy ydy Duw
i ddealltwriaeth o beth sy'n gwneud Duw yn help iddo fo. Wel, da ni'n mynd i weld o yn uniongyrchol yn y darn da ni wedi i ddarllen bore yma. Ond di Habacuc ddim yn gorffan ar ddiwedd penod 1. Mae Habacuc yn gorffan ar ddiwedd penod 3. Ac felly, mae rhaid i ni gael y darlun tymor hir os liciwch chi. Sut mae'r tameidiau yna lle mae Habacuc yn cydnabod pwy ydy Duw yn y pen draw yn mynd i fod yn fath gysur iddo fo. Y fath obaith iddo fo, bod i sefyllfa fo ddim wedi newid. Yr un fath i chi a finna. Mi allwn ni ddod a addoli a rhyfeddu at pwy ydy Duw a canmol Iesu Grist am ei ras a'i gariad. A mi allwn ni fynd adra a sylweddoli mae'r peth na o'n i'n poeni amdano fo dal yna. Ac yn aml, mae'n mynd i gymryd cryn dipyn o amser i ni ddod i'r pwynt lle mae yn golwg ni ar Dduw yn help uniongyrchol. Ond be da ni'n weld ydy mae o'n digwydd. Mae o'n reality mywyd Habacuc. Da ni'n gweld y disgrifiad sgynno fo o sut mae'r Babiloniaid yn mynd i drin i bobl o. Chybo, mae o'n ddarlun eitha brawychus yn dydy. Bod cenedl Babylon yn mynd i fod fel pysgotswyr hefo'i rhwydi a'i bacha, ac mae'n debyg mi oedd yr Assyriaid a'r Babiloniaid yn llythrenol yn rhoi bachyn yng ngheg pobl pan oedden nhw yn ei symud nhw fel caethweision. Da ni'n cael y darlun yma o'r Babiloniaid fel pysgotswyr yn codi cenhedloedd yn ei dinistrio nhw ac yn ei taflu nhw ac wedyn yn rhyfeddu at ei gallu nhw i hynny. A mae o yn gwbl ddiflewyn ar dafod yn dweud, mae'n erchill be mae'r bobl yma mynd i wneud, sut wyt ti'n gallu goddef hynny? Ond, mi wyt ti'n sanctaidd, ond mi wyt ti yn graig yn dduw i fi, felly mi wyt ti'n mynd i sortio hyn allan rhywsut. Mae'n swnio fel peth rhyfedd i ddeud, ond mae meddwl am pwy ydy'r arglwydd yn gallu bod yn gysur i ni hyd yn oed pan nad ydy pethau yn mynd fel fyswn ni'n hoffi iddyn nhw fynd. Un o'r pethau sy'n achosi rhwystredigaeth aml i fi ydy'r ffaith bod yn argraffydd i ddim yn gweithio. Ges i chydig bach o'r stres yna bore yma, deud y gwir. Mae'n digwydd yn gyson. Fel arfer, achos bod fi'n gadael pethau munudola, da chi eisiau printio rhywbeth, a di'r papur ddim yn dod allan. Wel, ella bod chi'n meddwl, pam ti dal ni eisiau papur? Pam ni ddim eisiau iPad? Wel, mae'r iPad i wastad allan o charge, achos bod fi'n anghofio chargio fo. Ond pan mae hi yn funudola a dwi eisiau argraffu rhywbeth, a dwi'n cael panics, da chi'n gwybod beth dwi'n neud? Gofyn i gweno? Weithiau. Ond fel arfer, be fyswn ni'n neud ydy mynd trwy'r checklist. Reit, di hwn ddim yn gweithio, ydy o mlaen. Achos mae yna adegau di bod lle dwi wedi tynnu'r plwg allan heb sylwi. Yndi, mae o mlaen, check. Ydy o wedi cysylltu hefo'r laptop? Os na wifi? Os na rhywbeth yn fflachio yno fo? Na, mae'r cyswllt yn iawn. Os na inc yno fo? Os na bapur yno fo? Wedyn, da chi'n checio yr holl bethau sydd angen bod yn wir mwyn iddo fo weithio, yn dydych? Ac yna, os da chi'n mynd trwy bob peth, a da chi dal ddim yn gwybod, da chi'n jyst yn mynd, dwi'n beth sy'n bod efo. I ryw radda, dyna mae'r Cristion angen i wneud pan ydyn ni'n mynd trwyddi hi. Ydy Duw yn anghyfiawn? Na di. Ydy Duw ddim yn gwybod beth sy'n digwydd i mi? Na di. Ydy gras Duw wedi stopio achos bod na rhywbeth ydw i wedi wneud sydd wedi golygu dwi'n mynd i dygaru di, dwi'n mynd i ofalu amdana chdi? Na di. Da chi'n gorfod ystyried y checklist yma nes dod i sylweddoli, felly mae'r arglwydd yn parhau yng ngharu fi a gofalu amdana i. Mae'r arglwydd yn mynd i fod ar waith rhywsut, dwi jyst dim cweit yn dall pam ar hyn o bryd. Un o'r llyfrau dwi wedi darllen yn ystod blynyddoedd dwytha, sydd wedi bod yn help garw i mi, ydy llyfr hefo y teitl 12 Things God Can't Do. Mae wedi cael ei sgwennu gan ddarlithydd, neu cyn ddarlithydd yng Ngholeg Oak Hill, a mae o'n deitl provoclyd, dydy, achos da chi'n meddwl, Duw methu gwneud pethau? Mae Duw yn holl alluog.
Ond na i roi rhai o'r penodau i chi. 12 things God can't do, can't learn, can't be seen, can't be lonely, can't sleep. A chi'n meddwl, iawn, dwi'n dallt. Ond meddyliwch gymaint o gysur ydi o i chi os da chi'n methu cysgu. A da chi'n stryglo'n ofnadwy hefo pryderu am rhywbeth, a da chi yng nghanol y tyllwch, a da chi'n meddwl, pwy sy'n na? Pwy sy'n na? Mae pawb yn cysgu? Di'r arglwydd ddim wedi'n gadael i ar ben yn hun hyd yn oed drwan. Neu da chi yn poeni mewn galar neu mewn salwch, a da chi'n meddwl, mae hyn yn mynd i ddigwydd i bawb, dos na neb yn dall, dos na neb yn gallu'n helpu fi. Ond dydy Ceidwad Israel ddim yn cysgu nac yn hynno. Dydy'r arglwydd ddim yn marw, mae o hefo ni am dragwyddoldeb. Felly, wrth i ni ystyried, gai eich annog chi, fel ag yr ydw i'n annog fi'n hun, i roi amser i arafu, i dawelu. I roed amser i chi eich hun, heb distraction, wedi roed eich ffôn mewn stafell arall. Darllenwch adran o'r Beibl, slowwch i lawr a meddyliwch, be mae hwn yn ddangos i mi am yr arglwydd Dduw, sy'n dad, mab ac ysbryd glân? Be sydd yn wir am Iesu Grist? A gadwch iddo fo dreiddio yn ddyfn i cheneidia chi. Achos trwy waith yr ysbryd glân, mi neitho fod yn fath gysur, yn math obaith i chi a fi. A mae gynnon ni'r gair cyfoethog yma, sydd yn datgan benod ar ôl penod, teimlo bod ni mewn tywyllwch. Ond dim ond un esiampl, mae Colosiaid 1:13 yn deud bod Duw y fath un nes bod o'n gwaredu ni o afael y tywyllwch a'n trosglwyddo i deyrnas ei anwyl fab. Yn yr hwn y mae i ni brynedigaeth, sef maddeuant pechodau. Just meddyliwch, be mae hynna ddeitha ni? Os da chi'n teimlo dos na neb na dim yn gallu'n helpu fi, dwi'n gaeth i mhechod i'r patrwm dinistriol yma, grandwch ar yr Efengil. Myfyriwch ar pwy ydy Duw, fod i'r unig un sy'n gallu'n tynnu ni'n gwaredu ni o gaethiwed y tywyllwch a'n rhoi ni i deyrnas ryfeddol Iesu Grist. Yr un sydd i'n prynu ni, di talu'r pris am yn pechod ni, i sicrhau maddeuant i bob un sydd yn edifarhau ac yn trystio ynddo fo. Felly meddwl am sut un ydy Duw. Yn ail, dwi eisiau i ni sylweddoli na effaith hynny i Habacuc oedd bod Habacuc yn gallu dyfal barhau a bod yn amyneddgar ger bron Duw. Ar ôl iddo fo gyflwyno i gwyn, i ail gwyn, sut mae'r arglwydd yn gallu caniatáu'r Babiloniaid yma, wneud y fath betha a bod y fath bobl ag ydyn nhw, yna cychwyn penod 2, da ni'n cael datganiad gyda fo, safaf ar fy nisgwylfa, a chymryd fy safle ar y tŵr, syllaf i weld beth a ddywed wrthyf a beth fydd ei ateb i'm cwyn. Mae di gofyn, mae di deud, ac mae o'n barod i ddisgwyl. A mae hwnna'n rhywbeth sydd yn anodd, dydy, dwch ni fod yn onast. I'r Cristion mwyaf eiddfed, pan da ni'n gofyn i Dduw am bethau, da ni'n disgwyl bod Duw yn ymateb yn syth. Ond mae gen Dduw i amserlen i hun yn does. Mae gen Dduw i ddoethineb sydd tu hwnt i'n doethineb ni. Ond dydy hynny ddim yn golygu bod ni i fod i stopio gweddio. Dwi'n gwybod amdano chi, ond dwi'n aml yn gallu teimlo bron yn embarrassed bod fi'n gweddio'r un peth drosodd a throsodd. Achos dwi'n meddwl, os ni siarad efo pobl yn fy mywyd i'n deud yr un peth drosodd, so ni'n meddwl, stopio borio fi wan. Nid felly mae'r arglwydd. Ac os ydyn ni'n gweddio o'r galon, gweddio'r hyn sy'n pwysau ni go iawn, mae o'n gweld gyflwr yn calon ni, mae o'n gweld yn anghenion ni, ac yn y gair mae'r anogaeth, dowch, gofynwch, chwiliwch, curwch ar y drws. A mae'r arglwydd Iesu hyd yn oed yn gwneud hynny, dydy. Os da chi'n meddwl am Luc penod 18, mae Iesu Grist yn defnyddio dameg wrth i ddisgyblion. Dameg y barnwr anghyfiawn ydi enw hi. A dyma sut mae'r Luc 18 yn cychwyn. Dywedodd Iesu ddameg wrth ei ddisgyblion i ddangos fod yn rhaid iddynt weddio bob amser yn ddiflino.
Ac yn y ddameg, be mae o ddeud ydy, sôn am y brenin yma sy'n caru Duw, ddim yn caru Duw, ddim yn parchu cyfraith Duw, mae o'n anghyfiawn, ond mae'r ddynes yma'n dod ato fo dro ar ôl tro a'r frawddeg ydy, a bron a'i blagio fo i farwolaeth. A mae'r barnwr yn y diwedd yn ymateb iddi hi, dim achos bod o'n dduwiol nac yn gyfiawn, achos mae o'n fed up oherwydd bod hi yn gofyn ac yn gofyn ac yn gofyn. Ac ar ddiwedd y ddameg, dyma sut mae Iesu'n crynhoi adnod 4 i 7. Am hir amser daliodd i'w gwrthod, ond yn y diwedd meddai wrth ei hun. Nad wyf yn ofni Duw nac yn parchu eraill, eto, am fod y wraig weddw yma yn fy mhoeni o hyd, fe roddaf iddi'r ddedfryd, rhag iddi ddal i ddod i'n plagio i farwolaeth. Ac meddai'r arglwydd, yr arglwydd Iesu, clywch eiriau'r barnwr anghyfiawn, a fydd Duw yn gwrthod cyfiawnder i wetholedigion, sy'n galw'n dair arno ddydd a nos? Chi'n gwybod beth mae Iesu yn neud yn yr ddameg yma? Mae o yn defnyddio esiampl o frenin drwg, anghyfiawn, ac mae o'n deud, mae hyd yn oed brenhinoedd drwg yn gallu gwrando ar be mae pobl yn ofyn iddyn nhw, ond meddyliwch gymaint yn well ydy'r arglwydd sydd yn gyfiawn, ac yn deg, ac yn gariadus. Mwy fyth o anogaeth i ni fod yn dair yn galw arno fo ddydd a nos. Ac yn trystio yn bod yn amyneddgar yn gwybod mi fydd o yn gwneud ei waith. Mi fydd o yn ymateb i'n galwadau ni. Ella ddim yn y ffordd da ni isio, ond mi allwn ni drystio yn ei ddaioni a'i ddarpariaeth o ar yn cyfar ni. Felly, be ydy'r peth yn eich bywydau chi ac yn y mywyd i ar hyn y bryd? Ella buon ni'n gweddïo'n dair amdano fo, ond da ni wedi colli mynydd. Y peth yna oedd, oedden ni wastad yn meddwl amdano fo, ond erbyn hyn, da ni wedi rhyw, dwi'n mynd i ofyn amdano fo eto. Sy'n isio chi lacio? Sy'n isio chi ofni bod chi'n gallu bod yn rhydd i gwylydd yn gofyn i'r arglwydd? Dewch, cyflwynwch y pethau yna a byddwch yn amyneddgar. Stori bach yn sydyn. Am y pregethwr John Flavel, dwi'n meddwl, ydych chi'n ei ddeud o? Flavel? Mi oedd o'n bregethwr yn Lloegr yng nghanol yr ail ganrif ar 15. Mi fuodd o farw yn 1691. Ac cyn iddo fo bregethu un bora, mi oedd o'n gweddio yn dair ar ddechrau'r gwasanaeth. Yn gweddio dair ar i ddiw achub rwy'n yn y gynulleidfa. Just unrhyw un oedd o isio i rwy'n o'i gynulleidfa fo gael yr ymwybyddiaeth yna bod nhw angen achubiaeth a troi at Iesu Grist mewn ffydd. Yn moment, arwain y gwasanaeth, pregethu, ac ar ddiwedd y gwasanaeth, mynd adra, ac oedd yn meddwl, dwi'n wedi clywed dim byd, os yna neb wedi deud dim byd, am y dyddiau wedyn, dim sôn bod na unrhyw un wedi dod i ffydd. Digwydd bod, mi oedd na rhywun yn y gynulleidfa oedd yn fachgen 15 oed. A'i enw fo oedd Luke Shorts. Mi symudodd Luke Shorts i fyw i'r America. A mi nath o fyw i fod dros 100 oed. A pan oedd o gwmpas 100 oed, oedd o mewn cae. Ac oedd o'n edrych yn ôl dros di fywyd. Ac yn sylweddoli bod o wedi byw bywyd aniwiol. Wedi anwybyddu lot o bethau y dylia fod yn ei wneud, wedi bod yn hunanol, ac wrth iddo fo weld yr agweddau gwahanol o'i fywyd hiro, dyma fo'n sylweddoli fod o'n bechadur. A mi gafodd o y teimlad overwhelming yma o euogrwydd o argyhoeddiad. Ac ar y foment honno, pan oedd o'n 100 oed yn America, mi ddoth i'w gofo ddarna mawr o bregath John Flavel. A mi ddoth o i ffydd. Mi ddoth o i ffydd yn 100 oed ac mi fywiodd am chydig flynyddoedd wedyn yn aelod o eglwys yn caru yr arglwydd. Mi ddoth o i ffydd 85 mlynedd ar ôl iddo fo fod yn gwrando ar y bregath John Flavel a fynta di bod yn gweddio bod na rwy'n yn cael ei achub. Oedd John Flavel wedi marw ers hanner canrif heb unrhyw glem bod i weddi fod i cael ei hatab, ond mae Duw yn ffyddlon, mae Duw yn gwneud ei waith.
Felly, da ni yn ystyried pwy ydy'r arglwydd, ac ar sail pwy ydy'r arglwydd bod ni'n gallu dyfarbarhau a bod yn amyneddgar yn trystio yno fo. Ond cyn ni ddod at fwrdd y Cymyn, mae yna rhywbeth arall i ni ystyried yn does. Os da ni'n mynd nôl at y pwynt cyntaf, pwy ydy Duw? Os ydym ni'n clywed bod yr arglwydd yn sanctaidd, yn rhy bur i edrych ar y ddrwg ac yn gallu goddef anwiredd a drygioni, be da ni'n neud? Be mae hynny'n olygu i ni? Achos da ni'n gwybod bod yna ddrygioni'n yn bywydau ni. Bod ni ar yn gorau yn gallu methu. A dyna lle da ni'n gweld yn angen ni am Iesu Grist, ynde? Y ffaith bod ni, fel ag yr ydyn ni'n yn pechod, bod yna fwlch enfawr yn mynd i fod rhwngtha ni a'r Duw sanctaidd a chyfiawn, ond trwy'r efengil yn Iesu Grist mae o di pontio. Mae'r un sydd a'i lygyd rhy bur i edrych ar ddrygioni yn ei fab wedi dod a gwisgo yn drygioni a'n aflendid a'n pechod ni. A dyna da ni'n mynd i fod yn myfyrio amdano fo wrth i ni ddod at fwrdd y Cymyn. Bod ni'n euog, bod ni'n aflan fel ag yr ydyn ni yn pechod, yn Iesu Grist, mae o wedi datrys yr broblem enfawr sgynnon ni. Mae di ffeindio ffordd mwyn i ni gael dod yn sanctaidd ac yn lan, achos bod Crist wedi marw drosto ni. Felly, i'n paratoi ni at ddod at fwrdd y Cymyn, da ni'n mynd i ganu emyn, un o emynau Ann Griffiths, lle mae Ann yn cychwyn fel hyn: pechadur aflan i'w fy enw. O barai y penna'n fyw, rhyfedda fyth fe drefnwyd pabell, im, y pechadur aflan, gael yn dawel gwrdd â Duw. Pwy di'r babell? Iesu Grist. Yno mae yn llond ei gyfraith i'r troseddwyr yn rhoi gwledd, Duw a dyn Iesu Grist yn gweiddi digon yn yr Iesu yr aberthedd. A wedyn mae'n deud, my fi anturiaf yno'n eofn, teirnwyalen aur sydd yn ei law, bod Duw yn Iesu Grist yn deud, dyma'r deirnwyalen aur, mae'n sôn amdani yn Esther, tyd ata fi. Wedi ei hestyn at bechadur, llwyr dderbynir pawb a ddaw, af ymlaen danweiddi pechais, af a syrthiaf wrth ei draed, am faddeiant, am fy ngolchi, am fy nghanu, fy ngwneud yn wlan yn wyn yn ei waed. Diolch.
danaf. Yn yr un modd hefyd, fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro ryfwch ef cof amdanaf, oherwydd bob tro y byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes daw. Da ni newydd ganu am y ffordd y mae Iesu Grist wedi bod yn babell i ni gyfarfod â Duw, yr unig ffordd. Bod yr aberth a roddodd Crist i fywyd i hun ar y groes yn ddigon mwyn i ni gael hedd, mwyn i ni gael o cymod yna hefo Duw, mwyn i ni, bod ni'n bechaduriaid, bod ni fel ac yr ydyn ni'n mynheiddi cael bod yn agos at y Duw yna sydd ei lygaid yn rhy bur i edrach ar ddrygioni, yn cael yn cofleidio ganddo fo, a'n caru, a'n sancteiddio ganddo fo trwy'n bywyda. A dyna pam mae o'n briodol, fel da ni wedi deud o blaen, wrth i ni ddod at fwrdd y cymyn, bod ni'n holi'n hynny. Bod ni yn meddwl, dwi'n caru'r arglwydd Iesu. Ydw i wedi cyffesu bo fi'n aflan, bo fi'n heiddi dim, bo fi'n anheilwng. Dwi wedi ymddiried, edifarhau ac ymddiried yn Iesu Grist a deud fod i'r un sy'n gwneud fi'n iawn hefo Duw. Nid unrhyw beth ydw i wedi wneud, ond bod ymhechod i neu ogrwydd i yn aflendid i gyd wedi i gosbi unwaith am byth ar groes Calfaria. Ac yn y gwaed a'r edodd ar y groes, bod na lanhad tragwyddol i bob un sydd yn credu. Felly, da ni ddim eisiau dod yn ddifeddwl. Da ni eisiau holi'n hynny. Eisiau dirnad, da ni eisiau gwneud yn siŵr bod yn calon ni yn iawn ger bron Duw. Sylwch, nid bod ni wedi byw bywyd perffaith, dos na neb ohono ni. Bod ni'n dod yn ostyngiedig ac yn edifeiriol at Grist. Ac felly wrth gymryd y bara'r gwyn, bod ni'n diolch go iawn. Diolch am dy gariad, am yr aberth a wnaed drosom ni. Felly, mi na i weddio, ac yna os wneith Ffion a Geirin ddod i'n helpu fi i rannu'r elfenna, mi na ni gyd fwyta a chyd yfed. Dwch i ni weddio i ddechrau. O arglwydd ein Duw. Ein craig, Duw sanctaidd a thragwyddol. Da ni'n cyffesu o dy flaen di, dos na neb ohona ni yn bir, yn gwbl bir fel ag yr ydyn ni. Yn meddyliau ni, yn gweithredoedd, yn geiriau ni, yn bradychu, pechod, arglwydd, sut ydyn ni'n gwneud be da ni isio. Sut ydyn ni yn upsetio pan da ni ddim yn cael yn ffordd yn hynny. Arglwydd, uwchlaw popeth, da ni'n cyffesu ac yn syrthio ar yn bai ac yn dweud, da ni'n wedi dy gydnabod di, da ni'n di byw er dy glod di, da ni'n dy garu di na charu yn cymdogion. Maddau ni. Maddau ni yng Nghrist, achos dyda ni'n mynheiddi di'n byd, ond eto, diolch i ti hefyd, bod na ffordd i ni ddod ata ti fel ag yr ydyn. Bod na lanhad, bod na faddeuant, bod na iachawdwriaeth i gael hyd yn oed i ni wrth i ni droi at Grist. Weithiau ar yn calonna a'n meddyliau ni rwan. Wrth i ni ddod i gymryd y bara'r gwyn, da ni'n gofyn y byddi di trwy ysbryd yn bywhau yn ffydd ni, yn dyfnhau yn diolchgarwch ni. Dangos dy hun yn fwy eglur i ni trwy ffydd felly. Wrth i ni ofyn hyn, enw ac yn heiddiad sy'n harglwydd Iesu Grist. Amen.
Cymerodd Iesu fara, ac wedi diolch fe'i torodd a'i roi iddynt gan ddweud, hwn yw fy nghorff sy'n cael ei roi eich mwyn chwi. Newch hyn cof amdanaf. Do carodd Duw y byd gymaint, nes iddo roi ei unig fab, mwyn i bob un sy'n credu yn ddo ef beidio mynd i ddistriw, ond cael bywyd tragwyddol. A chymerodd gwpan, ac wedi diolch fe'i roddodd iddynt gan ddweud, yfwch ohono bawb, oherwydd hwn yw fy ngwaed i, gwaed y cyfamod a dywelldir dros lawer maddeuant pechodau. Os dywedwn ni'n bod yn ddi-bechod, yr ydym yn ein twyllo'n hunain, ac nid yw'r gwirionedd ynom. Os cyffeswn ni'n pechodau, y mae ef yn ffyddlon ac yn gyfiawn, ac felly fe faddeia i ni ein pechodau a'n glanhau o bob angyfiawn. Diolch i ti o arglwydd Dduw am dy fab, am yr aberth, am y glanhad. A da ni'n gofyn wrth i ni fynd o'ma y byddi di ar waith yn bywydau ni. Da ni'n eisiau bod yn bobl sydd yn dygymyd di yn ysgafn. Da ni'n eisiau bod yn bobl sydd yn gallu gweld pechod a drygioni o'n cwmpas ni a bod yn ddi-hyd. Da ni eisiau bod yn sanctaidd achos dy fod ti'n sanctaidd. A da ni'n gofyn y byddi di trwy dy ysbryd glân yn gweithio na ni yr ysfa na i dynabod di'n well, i fyw dy glod di a bod yn debycach i Grist. Maddau ni yn methiant, maddau ni arglwydd mor gyndyn ydy'n calon ni ildio i ti. Tosturia wrthon ni, bendithia a gnad y waith, achos bod ni'n gofyn trwy Iesu Grist yn ceidwad bendigedig. Amen. Chi'n ei ganu i orffan am gyfiawnder Crist a'i waed llu. Gyfiawnder Crist a'i waed yn llu yw unig sail fy ngobaith i. Nid ymddiriedaf yn fy nerth, ond yn ei enw ef a'i werth, a'r Grist y gadarn graig y saf, a'r bob tir arall sydd o wnaf.
glas ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân, bod gyda ni oll o'r awr hon hyd byth. Amen.